Etu shorts tu moi la friends khan ke koi ase de. Kile koile kina kobo, ekta time thakise phone thaka nai, especially moi class 4, 5 nohoile class 8 below time te la friends khan, etu time te phone bi thaka nai. Kunba kunba tu thakise class 8 te thaka time te, but etu time te moikhan thaka nai. To sob manu jaga alag alag te jaise. Etu pra ki misa kobo, kitiaba toh tui khan ke bishi miss kure de. Ako moi kile etu social media te ahi kena koise koile, etia tu sathi khan bi aram pra through social media phone number bi aram pra pai tu na, etu pra koise. Apni khan moi la shorts etu sai thakile tu, apni khan ke kobole mon ja tu, kina kobo, moikhan sob tu manu khan ase. Life te kitiaba bishi problem bi faces kure, especially apni khan mentally, physically problem etu ase koile, tate tu moi eku kuri dibole napare. Kile mane, apni by chance dimag olop kharab ase koile, tumi la dimag ulai kena moi sapha kuri dibo, etu tu napare tu na. Hoile bi, as a friend, financially koi ase de, poisa laga olop problem, tension ase koile. Ako moi etu YouTube channel khula pra putani kuri manu ke ahi kena show off kura bi nohoi de, hosa. Please, moi la intention tu sirf moi laga bachpan ki dost khan ke olop help kuribole mon ase, thik ase? To etu ase ki moi la friends khan, apni khan financially dukh pai ase, olop problem ase koile, comment section te number drop kuri di, moi eni call kuri dibo. Moi call kuri dibo. And then moikhan ekjon ekjon contact kura baji kuri kena Dimapur rail gate te tate jai kena ekjon ekjon different different language pra moikhan sob manu Allah ke naam pe de do, Bhagwan ke naam pe de do na, Nagamese pra bi bhal pra ulai de. Morom pra Isor laga naam pra 5 taka dibi na, na enika moi etu bishi experience ase. Tuensang Tower clock tu moi pra cover kuri kena ase. Moi yate bi kiba kuri ase. Etu pra friends khan kun kun help lage, please moi ke contact kuribi de. So, thank you. पैसा ही पैसा होगा।